Setelah banyak dihujat dan dibully oleh para pendukungnya yang tidak terima, Prabowo menemui Jokowi di MRT Lebak Bulus. Capres Prabowo Subianto mengatakan dalam akun Instagramnya secara tegas bahwa dia tidak akan melakukan tawar-menawar soal cita-citanya untuk Indonesia. Hal itu dikatakan Prabowo pada Minggu 14 Juli melalui akun Instagram miliknya @prabowo, sembari mengunggah gambar ilustrasi dirinya di antara kerumunan orang-orang. Prabowo menjelaskan bahwa seluruh hidupnya telah dipersembahkan untuk kepentingan negara. Oleh karena itu, Ketua Umum Partai Gerindra tersebut ingin supaya Indonesia bisa menjadi negara yang merdeka hingga negara yang makmur. Dirinya berharap dengan kondisi negara yang makmur, maka rakyat bisa menikmati hasil kekayaan tanah air sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seluruh hidup saya telah saya persembahkan kepada kepentingan bangsa dan Republik Indonesia. Saya tidak akan pernah tawar-menawar terhadap cita-cita dan nilai yang saya pegang, yaitu Indonesia yang merdeka, berdaulat, adil, dan makmur. Indonesia yang berdiri di atas kaki kita sendiri. Rakyat Indonesia yang menikmati hasil kekayaan dari Indonesia sendiri. Indonesia yang utuh dari Sabang sampai Merauke, Bhinneka Tunggal Ika yang berdasarkan Undang-Undang Dasar 45. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Evis Diseinu atas karya ilustrasinya, tulis Prabowo. Postingan itu lantas menuai sejumlah komentar dari warganet. Tidak sedikit dari mereka yang memberikan dukungan terkait pernyataan Prabowo tersebut.